El buque venezolano Carmen Rosa, tripulado por 9 pescadores de atún que navegaban en aguas pertenecientes a la zona económica exclusiva venezolana, fue asaltado de manera ilegal y hostil por un destructor de la Armada de los Estados Unidos. El navío de guerra desplegó 18 efectivos con armas largas que abordaron y ocuparon la pequeña e inofensiva embarcación durante 8 horas, impidiendo la comunicación y el normal desenvolvimiento de los pescadores que cumplían su faena autorizada de pesca de atún, en una operación que carece de toda proporcionalidad estratégica y que constituye una provocación directa a través del uso ilegal de exagerados medios militares.